Okay, find the other letter D, then color. Where's the other D? Letter D, where it is. Yan, very good. Letter D only, ah. No more letter D na. Okay, stop na yan. Dito mo lagay. Stop na. Tapos ka na. Teacher! Tapos na ako. Oh, lagay mo lang dyan kasi tatawagin ka. Punta ka na kay teacher. Magpa-check mo yan kay teacher. Pa-check mo yan doon. Color mo na lang yung sa'yo. Check mo yan kay teacher. Check mo, tapos na ako. Lagay mo ang pangalan. Scarlett. Althea Scarlett. Althea. Ito po, hindi nagamit. Yan, very good si Scarlett. Hindi po yung pinagawa ko po man. Nandiyan lang. Halika na. Very good ka na. Halika na. Okay na. Halika na, Scar. Upuan. Scarlett. Lagi na to.